umubiri uyu tigaturasaba nderio tumanye guchaka kora umubiri tata Nyasaye turi iguru turakubakire na gogotogia ikiagera Nyasaye nayo gwenerete biya mono kwira baminto baikire buya n'umubiri ukirementi uyikira igatata Nyasaye abo tugusaba nga baro barabwata mayanda manene naende baneri betuli nene Nyasaye bonsi wakanye ubaremye naende ubarende agitare tanyora mu cyando tata Nyasaye naende karo umubiri wetu tukonyorora usitsini bonsi barentera na karo turarua ugenda gogoto bina kubaka wetera silitari ya Yesu yoro motorito amen. Tigatora rumo berega mobeta go angora sarago wange Tomoranje tuwalego sabanga ababaranga iga totogo chaige meteme libagane linanalire asogwanje bali mule korunjeraria iga na kamukwale kumuranje asamasikani mojogo chaiga kogenda tolego someke bungo tusabe tumanya gukwana yande kumuranje nabotogo sabanga moche gochaige meteme na kamukwale naende na giyale igo botoko sabanga bali mole mata ali mwesi ne kwaro liro mobere intugocha ndelio tusipegutia sande dombi yamono yankara biso Morisia James Nyang'au kwa nelingane limo atolentero ya basomeke bungo Morisia Ospat Morisia James abana bana saba tena banene igamba kwa na dola saba kongo kora kwa ile mbia mole ni mayetenga ngakitori ya tangana litanga diangiri bagiri ko bari kan mwes abaga ni baito ba ruji sema awa asenye jo yo mosaba twachire noro akero do 40 kebungo nabonagania wana wa sibatwale ngomo sabara achabo sigaiga abera nyareka kine bande balotaraika onyole ngomo ronge inde tolenga kekoba igo asego tigatora soma amariko litangani elinde balia ba kwendera nesenyo jo otwa arigania ba tunyo jinkwana Minto Morisia Steven Liro minto oswatnya kundi lero kutera samariko igo nabonko mwarigania na twese toba bategera rwese ngenjoyo muiga wenyankiye ikiagera nyangi yo koibora no ko enda na bibi yanto ko egwa masikania igoro mono biyamono aseri bago Morisia
tigango twireri bagariria yogusaba omonene omuya tatinya sawo itore igoro twakubakire na gwakira mbia mune ikiagiro twanjete omogoko ito no ringa ayenta atu na itu na bana bao amariga tugutwara aino maite bino kuyatinya ekerengo mwanya bantu ndata dore mibo katojo soma marika machenu kwana naintwe aseri de Yesu Kristo motoria amen. Somo pasorero yasao ito twireri baga okwana lingana liaye asenge njoko leto bore mwasenkeye kware kurigereria na kero yo mare kuyeria mariga ngano nyenkwana kurira na boko nyora na ya agochicha eyere egento abasongo batenga it is very normal ekiagera ekera mariga gotonya tokurigerania ne sign yo kworokia nga aiga bono ntu okunyara amariga ekera gotonya iga kworokia ogutanyara waito na kie muna bono yakero mare kunga onyenja nyare kana anganjare kobaiga newo mwangino yo mukwana ntare kurara litukoliria nyigungiara gonte no nyare kuare kurara na ina boru kwa kutukolira nenga na ende kijante bitintare gokora enchirenga amakweli igago tusokia twachandika egakia yemo abasani ba Yesu nabura aboringa abasani ba Yesu barabintu ndoli abasani ba Yesu mbarengo familia yemo barenga abasani ba Yesu naende Yesu anjete family ya Mariam Marita na Lazaro mwabo ditukelimo Lazaro akaruara mono ekeraruara mono bagatuma mangana gukiasi Yesu bakomotebya omonene olibwanjete mono orwarire okogani kwaba okwarengenga ekero Yesu agochororo akugweni Lazaro ekiagera konyora barorire chinkuma baigure chinkuma chia Yesu asagwenirie abantu naende abande bashudire barorire Yesu kugweni abantu bagwena bono rende kero bagutuma amangana guchiase Yesu ogosemeri kwabo okwarengenga Yesu ogochicha Lazaro akoreki agwene Yesu akairegeka igontete gosoma ko igontete oire birengari bya mpaka ase Yohana 11 oya some ngima lakini ongo chigokwana amangana make igorege sieriekyo kya Yohana 11 inga Lazaro igarenge gocha kugwenigwa abaisika bamu abo bagoke takwa kurende gento kyo gokumia Yesu agatebana ekerate bana Lazaro agakwa ogosemeri kwa abaisika baria kugasira naende kero Yesu akobori wanga agende korora Lazaro rwarire igago utebanga oyo minto Lazaro rwarire lakini omogoko no ringa mbu yakoro murwiro wombori asange nje makweli na onekera akwa agatebanga mbu yakwa ntarengo nabo kuminga ekirento kyo kumisana chinkwana anga Yesu atare gukwana anga Yesu ayotebanga ntare ko bororo kwale ko banaye mwanya bantu ukwaje tebanga ntare ko bo angataka otiki angata kweti lakini Yesu ayotebanga imbuya ntakore teki ntare ngororo ebintu bire ora okuminga ebintu bire bukume bigo tosomia okubwa konya sawa konene oborwairo obo tigo yora asengecho ya makweli igoboro ora asengecho omonene Nyasaye aiwo bonene na sama kweli Lazaro akure bono Lazaro imbu yakwa ntare ngororo bakamana kogenda paka sobora Lazaro etobaika sobora Lazaro mboiseke abasike bali bamwabo bagateba ringa omonene oyu yare ko banse ita mondagitari okumete
okogweni abantu ochiro otebanire paka otigire omuntu mwayo tokogweni okure ekera bona agocha na kimoko mororo enyagitari eri mwaire tomurwaire anga yagweni omuntu bona teko tiki temogwena tinande batigi yatigire omuntu yokoreki okure ogosemeri kwasira korende omogoko noringa Yesu igaro umunyagitari tari umunyagitari bwo kogweni mubere ryo kabusayo ngana ende kogweni yaro omuntu okure ocha moyo obwena Lazaro ekerakwa igo bamutindegete kegima ekera bamutindeka kegima agakora amatukana asembera nari Yesu agochicha ekera bagotebani Yesu oikurwawo bakorera gotenga omonende bono toremi egento bwende kumanyaiga Jesus never attended any funeral ekiagera si Yesu are kuruka matanga itare kugenderera kuna algo toka matanga ntwara okoreki esababu nereriye igakumuboki Yesu akabokia akarangeria Lazaro kurwa sembera okuburinga kaimwa mubegete igo bagotebanga omonene otiokire nabo mwanja bantu rente kwiraria amaswali in a very relevant way kaimwa mubegete angaba matabi ni igaiga lakini ngakia bakwiraneria omonene okorira matukano ogundira okoreki otiokire Lazaro konyoro okorira matukane naenda abantu basiri ose ngabono ekera akora matukane naenda amagotobori ngaimwa mubegete naende tari chimbere echi chaito bare kobekwa igo barenge korosi chimbera cia ko bachwa asamagene bitare babekuru igo no ba akobori nga kaimwa mubegete rusia ngorigenerio ikarusiwa namba yemo twatebunga okorira matukana okoreki otiokire ogundire otiokire ndaite okogo semeri kore moyo iga ngane toka no nese bikoru byetu twagundire twatiokire if you invite Jesus wari gani Yesu gocha asore obugundo bwabo bakoraki obokoera Yesu gocha ime yao obugundo bwoito bwonsipi igo bokoera Yesu kera yete garia akaegwa rigena rigatigerigwa Yesu akarangeria sidi uri nene Lazaro ekene Lazaro akoraki akaboka Lazaro akaboka agatara abantu bagakuminga bondo tigada bodi kairi insuri ajiete naso gato gotioka igo Yesu no mugwenya bwogo kumia na intu bono asobwima bwoito igwa abande bakubonege tayi basomeke bungo keridete na matanga tawo na matanga to ngokwanira ndo yokwete ngokwanira abatore moyo so intuo to kwariganirwa torore Yesu asenge njogo torika gwoito Yesu ngototori are ekero twanche ko genda asare obugundo bwoito bwonsi to kumya magana gwa kote so magwa bwonsi tari magana bibe kigo akorire ekero ko mwene Yesu Kristo ngoko bokiare akoboki ucheso wimo bwa kale na kale igonga toteberere koligereria amatanga aya tubwata toligereria twechande torere naende nya saitani gakogo usituma itindagira saitani ni engedoki saitani endagira yaye nabantu bakwete asebibe naende neme chande litogotera saitani kera korora eyine endagira yaye yongana tokuga abantu ngarongebere aikoro cha mabera saitani ngia gorere igako goka ngwa ninde gas bono ekitware korwana kerokyo tiaturwana go semeringa intona go kwa yes lakini go kugo ito go korara emambia ya monko boki gutore ocha so mwaririri ekina kiboro kiare ko bogo semeri goito na kiare ko bogo semeri kwa ntobwate nyasao itore moyo otuanjete taimanga no mugaka na kibwero chongana taimanga na kyo mungune bwero chongana okoboki wokubogi mamboro tali obogi mabulibwa ekero gwa burerioka no ino osoka tenga ombatari amago agotebanga igotogo tare bitondo tunatembea tukiwa marehemu asipofufuliwa hakuna matumaini
na sasa hivi tunaweza kufufuliwa tukimwamini nani? Yesu Kristo. Mbarenga bali tayari kubokiwa asobogima bwa kale na kale. Mbia mono tigango totina sugusaba. Omonene omuyata atanya sawo itore igoro. Mbuya mono ekiagera tototigeti na chintakana ekiagera gosemeri kore moyo nigo kore na intwe ekiagera kwarire ira samarika machenunga aba kwegenire mbaboke abatu akwegenire ntoboke no kuboki uko imankoro ekiara nku abete kirori nonyenda asaro oyo okwete konya abantu basije gosemeri akaboka twamanyire mambye yamoyo kubokiwa ntobokiwe asengicho byabwao bone merobe nere asenkei mbyamona asobware gwato rusigo ika litukeri abaminto mbatare orogendo rutambe gotrasi kigali twayikira asenkeye bono ntoso naenda asomogoro banobotuko chingwana chinge kirakwani twasabira obongaini twasabira kiseni twasabira omorembo nobo ngaini bokorwa igoro elio monene ekero togosoa sobotuko kogo kimambya tokomoenia omugaga Clement gochia ase ara ganyere emambiri okobokiwa omonene obe naitwe otobo moyo oto afya erengiya na endo to ekisemi cyukomana okwira limbiya mono none ekero tutarochi ogosemeria asobogimo obo korende ogosemeria konene intuni yoto begeta asore kiagera nayo kobokiwa nayo bugima twasabira setere Kristo motoria amen byamono so ontegera Biyamano asenge joeri ngararigia yogo toremia bari toremoyo ekiagera ni tuto wente kuiwanga nkitero kwa Nyasaye wono na bonta getenda ngerie one of the family members batwagenda somo sabara ache atotebie ngakitwa aba na ne gakwaika eyo mitomai ninara umai manyo njwani jugo jango. Okay, Jones Murikomo, Rasaras, Nabagocha, kwa niaba na yule ngari kubandira seole mumai. Mwenzi mama ni mwaba, pati takta Professor Njugocha. Professor Njugocha, elinde toira sensemei. Akero toko na kuyari ania se kire iyo, tokwa na kwa na ke vere igato magora na toko enda. Bema. Biyamona soyo mintoko ngalibaga nainje okurwe ngora yane una atikire ukwana gita mumanyi nkurukwa mumanyi yondo yuko kioma yarangeria mumanyi onchwali umwe kioma kama teitoya naye kwa ngeli uchabu ukwane ajaba nakali ukwana ngaya na neli kuba ana nomo tunigo muroberio na kamanyete bayo wala tewa ya ori njina manyo ndinere igacha kwana igomba teba iga inche oyo sire ntata egako ga Clement no yo mabo kioma na lenga wana katara timuka na ndo akwanta kome ka ndagitari to akwana to wasakanga ya bona timukiri ogo to sekinga na manyinga na bekiru nyagitari alenga mange na akora kurwana na yane loko mo sekinga ya na bira manyinga ka bekiru na ja setu ale kuna yao ni mayama tuka makena itoka na reporting nga utimukiri akinta wa the science chukurwara munta ale koranga na nyabikira ale gusira lakini bono ya chekire kobanga utimukiri njebona nali wansa batebanga mbiyamona asibalia mwabere mu gutugwatiye gashiye kuruya ansete na endemero bide kagenda busyake yako ro mwana omintu mukwa igalenga akyalenge se ya Mungu ekagere mero bide kagenda busyake lakini ninda wa yako analenga paka ange wiki ya erte gagati ninda wa nga bange ba mintaiga ba kirali cheto na umwairenga kyaso gocha na gutugwati na gotoremia iya garire mero bide ya ikirase turotinga ngo tikoyere gochi igobona ntu tugere nyasenga mbiyamono munaso kuna oyo minto lengala akaikabuya nemero bili yalenga yagendera ila sinjiringia wikasitwa ikire bona aba minto mbiyamono asogo chabatowe ngora
na ento kubuli ngakabena intwe wikamambia agara toko entata ona ndekiro muntu nabwata matoka yake la ikire kende kitura kwa wikira abda banga tangambia mara sala kenya sabe nei Bilamono sengencho yayo naende na wetu tagete tunyakoena na chinguru asenchere yugo bono kogenda ase chinkwana turakwane through our churches na bagendi bande barusiko bairi baga irinde bakwane imantara ba kwa morayo gwe kenyoro geito ya ase oya asirire naende oro moiri oyo ibe monoyo minto choni mwancha inchwango naye kiagera daragenda sawa na bakwa ni biya mole mwezi biya mono asenge jomogo jasema ngana muna yayiga abairi n'abantu beji sema kyonse abasani mbarime n'abamu abo baro bariare nababo professor bunateba hereda miretia n'umuntu yo mukurware nonyerika igabantu n'abange barure yara senge jamakwe yonkobera ni yasaye abarinde nando sokwanjoku mwanya bantu igo bakoenania etero amabya beire bantu bariko babuna kyombe ngombe kira ara abu yasiro ko imoka ikire jakire polisi igo biyamora sekenjo yogo ojoiga okura kwa no okuru kwengetu na mwaigwa no kwenge kore kurwara rwa kino kwenge na mono ga ataka kohere kuna neki nguru njentu abakomo ofisi utokurwa yo rogendire ngora asenge jichingo komaira igora bana rekoranga akego imiga na ba ajagete kabire yigo na bono nyasa umurindira se myaka moire egiagero yo igabwate myaka emeronge tane bire ine menge asabantu babono turigo estabini turi machia sokoyika igo ka ikire igo nande nyasa umugiribo otogo te bangambu yamono asenge jamo ikiriapo egiagera bwerikero lingana na mura kwa ikire yoge soiborwa agara kwa ibori tu abantu barenge sino ebega zemna na agenda ayega abantu barenga baharire bonsi pe ande gati yaba kotu na bana ende bono mirubiri ya sai turiko itanga bono tiga ayaere iga na umurubiri umye gwo enigwo obo muikerano ryo mwerio kurubono iga muno kogenderera buna tubendete utambe tutana ko manganande ndo baise konyora kirija kende gose njerende ya saitani ara bange olenda liberera se family bune kwato obokomu muntu ndachi kukaganga nanjira kita koba egerenga igo numuntu kurira buya omulembe ora utigare igo kwikamandu twakurire muntu toyuwana naigo abazo etego bera tokore masisi la kitore no mulembe igo ukosikana abantu bakwirira ntore ntamanga nandi igo mbiamono munyateru basiriba bilamono asayo abairi mbaraga na mono tagete kwa nere yobo gusugira ba kubwatira nase okina ore mokoyoye mwaka muchache njugo chagaga muchache nere mokoyoye asimoswatyo umwabo monenali amini omoke Biamono munyakiroso kuharibaga enjo yongo kwana ngo wandu mujaje omoko jaga injembo te pronika rimendi tu anjene mono sana otwale kulira na buna jinkoba abantu bamwabo abakoyona bamaidinga na watwanjene na rimendi mono ena gajina teniga yanega ya no na teniga ali nada kwa romo na mama akora na makando sito ono timbo adento mambida kwana i timbo adento kiende kwana kimen tu anjene mono nainde ntanyale kwana wetania
nakwanire Nyasaye yamwanjete utobua intwe yangawo minto toro yangawo na bebetega ya nimiyorete yamam Ndabona oyo tata munakwana ekiagera naende twabanera saange naende nawe tomeyete nere moinari asare mbuya mono sogoja naende bono nkogenda chikanisa icho chirora kinagania bang'ina rome ba oyo marehemu barayo mokwa bang'ina rome nabera nyarikana bang'ina rome baraiga nimanyete abande barwatimokire ebe nomong'ina nabo ogocha okwane muna ng'ina rome koruga iga esani ore oikire gaiga nabataye ng'ina rome anybody from esani bo ng'ina rome acha gocha akwane arepresent abantu besani biamono bono ekero bare igo nimanyete ng'a abakoyoye Clement gose bamura bamwabo mong'ina baba ya penina bari bara nimbaroki lakini abonte gitoma chaya akwane abakoyoye Clement nimanyete ng'ambara naroyo omuganga yande wiki naroyo ndegaya nabarora nabarora chigocha gaiga muri president ya semeyo Anche tigante na pole asa abana bamakoyone abara baigo na aba mwabo mukua na aba mino tigante na pole ona abana bari abaigwa igonko baboria morwe obatere rugoja so mong'ina omino iyoro mutwati minto penina momosike mo bamuko motabobora namang'ana ekiagera abantu kuna babega ose kuna bagagendete gokina bono igamba tagetiyo rire rinyinge ekiagera igo bagotabana kwanyora amarwaire abatorire uko baboria n'abantu benke babaitanaine gagikimo korora abana bagotabanana bati bakonye egere umong'ina oyo riara arabasikia matukaba egere nabaroba korora ase bakagenda gusa obogimo nabo kong'we kiagera ase abana baria bagokina bono kunainwa abaigo gaki tigamba tebina konye moko gamberu na abaibori babere bono iga noyomo obogimo mugo chigosoa nobokong bore ase baria twanchira obogimo obo naende twarure obogimo obo twaikire twatigirwe igo tobwate obokong tokomagamaga ati na ruguru gwasinywa oyo okuboria egento okuboria gose ng'okogania abatorie egento kero kende abantu mokobona kong'usana more igo nkobaboria moba batoereru nako omong'ina arabatebirie akobateria kamoranche ira ng'ora naende motegerere ase igo ndikochia amange iga ntebe na riamo ase ribaga ebinte mbuya mono ase nkwana iyo na rero maite na turatwara chinkwana chirikiro mambira bera nyarekere nto wana nkwana gose chibo chinte lakini mono nabora nyakene chiyo aba muraba mwabo Clement barorora bare semeye abiro bande bare barwete kurwari mate nabyoto nande ayo mito mwaka tem oyo mabore na ndonyo kurwari
maate nyabioto na bagocha gocha irinde arwera mrambi ai itangani stem abo kwa awa minto naende bwara irire iga ono lende ngitura kwani kiabeire menti no yo minto nereke tusira inensa naende bantu bandi mbai yo nereke nyoturi komano emangana ndonsi nere tukuna kubura ningana kiekoba sabali ndo yonsi yotoka nere to wita mina chisare wono jire ono ga kire kende ngi tura ko nenju to tiga nare go tebi abana babae baba batoereru no nyenga nende go tu ko robo non turo wagambimbaro ndita wa isa kolenta na ndi kwa ninde isa dia matanga kirimenti jenaro narko asawam bijamano ma bitura gambi Biamano sana. Kiaran taro ndikur mate. Awada tenda angelia kanisa ya Rio Risa. Morisia Korwarisa. Anyore ga osonde Korwarisa. We are representing Risa Church. Risa ndore ga. Okay. Ndojo Morisia ora kare injugocha. Ekero geta nayo nyoka wororonde anakwari garigocha tubwatigo na yoga mubwatania century hiyo. Karibu Morisia Tom asenye jogo na bocha na wete tobe na obotere ba century hiyo kiagera irere jere ya mutoko na kore mania tuwa tore moyo. Karibu sana. Biamono munyekero ga siri bagando Morisia no nyatora sa matanga tigaba kwani tokwana biamore kwani hapa yakazi Teresa ne kinyogerisa village atora ba tengo ita senka yo mu aga pigment amokwa atrach ono amatko mo ga na wanga naiga ne pipirio te banya sai ni gabuate nerobuate mroberia ito ama yeta matuka itonsi na ende mondo ta wetani igo mwa koria te igwetike ne to kwana ni tutore moyo to semania na ende na kitauria ta na ngoroki obwenge bwa matukane kero koroki kuna yo koreke wan banya sai ne safari ye ka to ko enda na yo gende ko bat matumaini. Biamono Morisia singing Jebio. Biamono Geta Morisia Gorgeta Nyakara Yoga Kero Gorangeria Umwano Mwabo Maremu Muswati Veronica Nyakoranga na bora chanaye waliaba yaba na bande ukwana Veronica nara Sokiri Kero Egiresia Veronica uchire naro ngangari igo ekero naro release tayo Central Church Morisia de go around you na go to so de for represent ndio jamaa na boto kole me kero to no kwana kera ikire no ko manter yana Biamono soko ngari baba abamento abana baito ake embore nene yo minto primento rura to weko bense ande gati muka tengo betenga yae asa arwa goremu enke yepine sabere mono moto saberani ya gara primento mzo tabali to korwara mutari gukwana ne na miyoge tenga ikobosongo tukagamba nere litukurigima tukatakurwa maragoba lakini rende mambi ya kaibureru lakini enda sati muka byagaki tigati muka somarembe n'abantu baminto abeta kagaiga mukinorororo
Nyasaye tigagendera kubaseni biyamono sayo mo tonde bense morisia korwa kanisa ite Diamond Central PH onde korwa PH church toto venga se chinkwana ekero tete okora dore nganga kitoko nakari varione koranga na wogocha gocha abadoro na matu tugamba kwaninga bwerre bigana inde biyamure tiyango ingireri bageri ko bateringa pore because asenye choyo osira kumugambye uto tarimangana ya sana maito okurara kwaye ya sana maito bugima bwawe bunukaranstega irasego tugatore mani twasempwe agakogera ri tukeri mekerura arare gosekero ndarare ya sana nero manyete asuru mabwa burabe no asuru mabwa ne burabe tugatusabe asenye cho yo korerabo sauto yoro migana ndo monene piyamora asenye chai ya sai kwa wenere omokere rugero esikone bakone byao wamayira nga sauto wasangirikania bantu bao barure kise monye kise bakira igasinye chuya momboreso yumugambi tukiriment nyasai na sabire ngo nyare ko bagokore to botero rubwao no morembu no morembu bwabende asabana baye na bamwabo nyasai na bamate bonsi ne kenyoreke jimma woi kamambia ne kere muruberi nyasai utera ere nulani bambia mona asinye chuya maya wakorire yabaga twasabudia jabo urabwa sure na suwante wa Kristo Yesu twasabira mona kuyena amen. Mbiyamano na watoka kora kosoroti chenende Elena kurwe sani alia mambo leo narangiria ngayere na wana kobera alia njuo jangu okay anti tokorwa nyakoria ye njugoja Elena na ni koigwete wa ekerako na gocha Elena kerako na gocha na bonta kete onde korwa kanisa ite ya Nuru ochira karivari na teba onyo ochiro anagocha pia singin cuma ciri kaya kau tuang ora awat ribuan ini nonyo tu rasa matangga. Nawa tuli numu cano mana nelian dari nenek kia kera buang gua marah. Abantu minta kanya konganya lakini itali iyo koma elio lakini otukuri elinga abakurara se Kristo ntubu atoko se merie mambiyeli tukuri Yesu itako joko tutinya mariga kurwa sobo ikubwense tuja kuanda mana manere guchaigo tatu iturigo ono chise chiga otua tebire ngambi ya mono bali muanda mana guchibonyo njona chana yungari kwandi ndiete na tene niraga iga paka mwaikira nirega asai no muya nendo bare tiribuya inchira gocho bai tiribuya ga iga njasa marieta bande baponya kubori nguri njenerena uyo bosirende uyo ntata mukwa mwa batata babete kuruga ngonya byata bakachaga iga bono bwonere nyakuri gogorario umbu ariyo mamba leo umamba leo mwalimu kubichano umamba leo kurwaiga utaya kurumenya isukuru gasomerio bono ere bone gente kenari kubatebya abantu banyasaye enkeye iga tukunyebeka sama gokanya sae mungina mtope nino tigaire asobo ikwese na abana tigaire ororo tobe kama sabasi nyasaye abana balia benkeri ga atata igere batuge kema mumu abotiga iroro nende bamobwanja nende babomorembe igere byonsi bibikore kane goitras chingurike nyasaye egento ke kongo kiasi ito nonyene kerende bwane ngumbwari abantu bagoteba nga abantu baino botabori ari obari ni no bomo ubwa matobuya
ende nkogoke kere ngochigocha nyora abana bonsi pi koruse itai gengi monya chwa yengi mabanta ba matega iga umura masi ngi mogosirana inya saati gaba sesenye mogendere gokorera na boigo lituka se lituko ekera mangana ya gocha mambi ninje mambi naye igera tuwa bwatira na sobomo mbiya mana sengi mwakorire gasengia mwabwatira nire mwana professor lina jara misi ntu omena nsara bakogenda gochaiga ande nkagoka bone kyara abana baite were base bari no bagochari sana nga asenkeyeiga abetegete gotwe kuna abamate teganya saba senye ende goikomoye goyo mwana ominto clement yorarire asama tukama koro chiri tolega iga matangande clement ta lenge mechi ngurjo goikaga lakini yanyale kanira matukama korarire otugusabere abatigaire nyasaba konye banyole chinguri cyoko byogenderia asenke mbia mono asenke cyoko aribabe mbia mono sana oyo babanere munatebire mwabonere yensabu bari abarwale oyo mwabo marembuga oyo minto nare chilani babana bagosirana na mukwasana yo mite Simeon Munari nyakora around Simeon Munari basi ira na sogo semani asogo ikanange no ene kera igwete bobe dero renge go ikange bwango abande tetara aba togo ikange Simeon Munari basi okay karibu sana kero togo jokora ninente our associate pastor to our pastor district area Kworo atokoli erinde torore abageni barwale banyoye kinga kijogo teresa Wamanyendo weso kongari waga na ijendero mugako yo Clement menti twabere nera mutuka mange na ntukuchi au matotore nshinga abantu bane bali kuchia nera tore komo mutuka mange abakonyo aratore nere none kera arwara runya gitari twabutanere njengararo wenire kamatebya magora yabimbete kwana kunyatara tariga usena bimboke kono kinde mobondo matari amatuka yagite gusirera kona gusiara chingende igeriogo kurangirigwa no yo minto mumanyi onte ichumu no reigo gochikobeke pambule kande nyebeke nse minyoka goje amaene nkaminyoka tugatiranga mubori mingi tari kongena lya onte na ya soega lime ngokiegari ngacha gocha inchera bakareto mugako yu ukara no murwa ire ngona ko boina kirenda aba tole sa to tamai na ya to minyoka tukaminyoka tukaika musoveti ke tukaika musoveti tukateba tetora mubogeri ki opke aria ande goswara mubeka no nyama te tumwikeri nyambire situbirange bitu byarenge tukamuikia amaene omonto kago sira no morito tugatagataga tuyote ibantu masoveti ari tokonye kero monto ateba jondo ari tomagongo jondo ari tokogoro tugatagataga paka tukamurushia gari me tukamuira mali nyagitari asegetanda na aike asegetanda nyagitari bakaminyoka ni gocha bakatatebia omwako yorari akarara ngora igo no into tutokage na litukeli korara renge lakini ndege nyasaye rakale kwana kurwa sigetabu yeto kiaba ya saburi emango kianda tosoma rochero wa 10 orukale gukwana nga nyasaye tobekere chimbebe ne chimbe batobekere ototebe tokole miaka 50 ebere mne omwako yo minta korete ona ko woitani guchiabu emiaka yo na komende ne ya momende de tane ebere ne mechanda yoka igo wati gukirase igo eikwa mende guchiabu ne mechanda yoka ase igorende na ichena wabwateri ya ndari na somwa ko tore komonsa ono ga chire tigatwanjana no chire na ndo tigire familia ya maege tarinke turanye saberanie ende ko bwa mono batunya no monge na gujari sa ko genda ali bana ale gukwa no mono yomo bia mono pasa na baba tugekana nere gayo baba nara yeto
nere na wanyole kuje scheme yunoke ncho representi the chenda usabangina kwa niaba y'abandi nande naro kuro kwana no mwana wo janta manyitiri yetari yenga tawita kwana lakini ntoko manyanga twensi to kwana nyala iyo karibu sana abaminta bamwakikira aso musangiririkano nabakwanira mbijamo imbwa atari kuba rinene lakini umwana oyo minto kirimenti manyete konya nero tigarite iga kongo chaga iga nkoranga kutwanyora ni tokugamba gotokugamba na indi bono nero rengo mugaka nyasa oro ringa tiga mutimoki tugo kwa nangana rinde Bwana Bono ti ulio bwate otomo mwana go cha igo tegete kwa ngayale igo karon korenta awa ina kwa no mo isha to wakonya pasto to district ajabosio akwane kwa niaba ya pasa na vinda la teve rinda to kono basa Nchwango kwa nandoje mongena biole to korangalia karibu abasani ba Kilimanjaro mtona abakwani biyamo sana gaki Kilimanjaro yo abagenda tenjira gitu wangu igo gona chaga iga ya ni tumapi igentante betinga umanyete gona bitu pigito kule nkai hubuvi ngate bagokanga ni bakakitare nkai ando bakakitare ngai kakitare nkairana ekaonera na gotaka umubiro no kamana gusareka paka bono iga ono rinde lakini nabike kwa manyinga ono ngogwenande agante byo musubati turi kogenda ningwata magana kwabira mutuka mange tutana korora ngamate binde bono gakia mario gona imokia gona acha iko akamana kurua agante bi bono wacha iko ngamate bi akamata bano muguna ara buta na go chao kirero iga korara monyenyere ngoko mwana uri nera akamata bi ose onde no mwana bu skuru bono mambi kwa ndi skuru naenda kamana kurua kamburu bono saa 12 nari bono muswati gaki na cyoko genda ngamata bi ya gari gere gari njera nere gutoira egera togenda ngogenda bwana ngakora matukabe ngoja mwa Kimanjaro gulecho ogwecho ake Kimanjaro kule Kimanjaro na bombwa to kumi kwichana ndari korara ritukuri egere nyuwe ntarote na ende ni gondu ari iga gochondora ondora bombwa teri yanda ruku ati umano minto asachi na into no toragen kembe yamono abakwani bwairire olarango iga biyamono amwarwe jinse mwao mwaikire senkeye Kilimanjaro abere gakorara ajeri baire tiandire Kilimanjaro nanjene yanko yane tata moke igobono abana baye mungina utigaire naba mwabo senkeye ngima bono mokolemerere kyagara mugakuyobere gakorara ukwani hapa ye district yeito kurukulia kworo ya pasta abongo bakirambe yamono amwezi mwarure jinse mwawao Kilimanjaro incho yo momo manyete Kilimanjaro alenge njira gete kale uyo mumanyete utaje komora naga sibire lakini aigete ngakigete nyasaka mokonya nere agatiga pi agaje kanisa naenda akaba umushiriki oyomo uriamo ni SDA Church ando batisire ondo chamageni to kagera na bale muna diri arenge gachenjetie abo muntu muya naende akaba naendo mutuleti asekinyureki yokorire gasi yerengia lakini bono amakweli na hale naendo muna malika ukwana osoma Zaburi ya 40 na kianda iyo kwana nga abantu bonsi oyole moyo namanyete ingana koleki nakwe igonga kiombe nkeli getari gukwa imanya batebanga
obomori obomongaini obomoriri obomogambi oberichara oberikonuko obekende gionsi omoeli rituko riao nokoreki norare lakini egento gekobwatia abana ba Nyasaye ng'aki kwarara oboko kwa Nyasaye igoro iakogoka sana nonye ntutokogoka kero omonto aitirwe oyoro ogokora amabe igoro gere maminta yayo teri kogoka omonyabibe ogokukari nebibe lakini ekogoka ng'a amonto sirire obre omoronge ogwenete Nyasaye kiagera Yesu kerara irane na ira abantu baye igoro bali bamwanchete ande bagokora ogwanja kwaye naende tari ora sirenga nebibe gwakorete notanchete ochenchie kiegano nokore bibe muna gwakorere bing'ana lakini weitie oirane Nyasaye otige nokobarerwa oboronge aya magega takobarwa igo nanje neirie nke amaya na mwabichinse mwao Nyasaye bakonye tosabe tata Nyasaye onde tari igoro osa sense moreng'aine aya Nyasaye bubui Nyasaye bwa morembe ando yo manyete kere gagokoreka nsi erioba kende ngeri otamanyete tata Nyasaye igo aba toigwete rikonderi tiango tata Nyasaye tobe togontoka goja asore kiagera igoganetie abana bao bonse bakomanye tata Nyasaye kero torakomanye kiana inturi tukerimo torare ritutamanyete enkeye mongino tigairo bana batigairo bamwabo tata Nyasaye bamura bamwabo kirumento batigaire abachukuru n'abasani n'abayiri bonse omonene obakonye bona kero tukujugwatana na kumuya okonye kero yomo aikese nkaya ebuya bakoenda n'amaguru bakoenda n'ekigari bakoenda n'ekipigipigi bonse tata Nyasaye obaike naende bambia kero turabumurana yetari ali bakwe ando mokeluguru rende nkeye wetera serikali ya Yesu yoro motori itu amen biamono chiama biamono eyo mincho chayo mbat nabogocha erinde orwakeria biamono asiri bagana nje bigamba bone bantu ngo bayire buya biamono ekere to ikiri iga abatwaro abo yamna to ikari mwino na yamagana toruli lire lya sare kara kini Nyasaye bwanjoli bwada lya era ya abamna ya rakerega nande to sabanga Nyasaye bwanje nande sibono paka mambia ebe yote lire litirene imbrate twegera botoro bobera igasuya koba bona tinda jogwa na kende jagara kara sabagwa beire ona tenna senge njeri tangase elimo muno yo mobo ubu myako miti asekinyoro twaber to ko ndi chinde buya bona na iwa abandu abanyota banga abotoere na bubuta keire so sikise meche sikyo munda gwenda kara nanto ndi chinza biamono sana bona batoro gutwara libageri elinde to kwanani abageni bali tutara kwanani na bato kwanani naende mtwali gani kya abageni asenka so tukubwale biamono Wata
nafuta machozi, usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Yambali kurudia abantu bandi abandi. Angange uja. Kamera. Ya mana sini dua orang ayah di buku tu. Ya, tadi bila. Baiklah aku ni. Jalannya Islam mata. Komunis. Ngai mau kurane ti. Kama ndo ya mata kwa ndiro. Aya, tadi nyomba.